simiya, baksa hwnkhe sports o bo. Bishalgarh sub division bai luajijak chwng kaisa fresher program khaijagwi tongo. Chini omo wngkha tin taklai bai chwng dui bai fresher program khlaikha. Tamni hwnmale chwng semani theka chwng semano 25 tarik August ni se chwng TISF achaimani thekano chwng fresher program khlai phailaimani. Semano bo chwng kwrwng kwrwng jagano khlai laikha, taklai bo khlai tongo. Phainai salo bo chini mohai malaimung panda rok. Malaimung panda mane no chwng student bai student bahai khe malainai kok chabwi bahai khe chini phainai generation no chwng next generation no bahai khe kuchugo twlang manai. Aborokno twi no chwng malaimung panda ma khlai laio. Tamni mane chwng chini oro tini chini kaisa bubagrani student organization, bubagrani kok twi no chwng choli lai chini student wing. Chwng bubagra sao chini TISF rok politics kom khainai chwng, rajniti no kom khainai chwng dophani bagwi samung kwbang tangnai. Tamni hwnmale chwng student ni jorao chini sikla jibono chwng rajniti khainani bo aswk dorkar kwrwi, chwng rajniti bai chwng gwdalwi tongnai, haiphano chini dophani bagwi chwng jotono samung khlainai. Nini student chwng sikla, jotono chwng dophani bagwi samung khlai tongo chini TISF rok. Phainai salo teibo kaham kaham khlainai chwng chini manthaino chwng ma sanlainai. Phainai salo chini kwbangma sanmung tongo, aborokno chwng ma tisalainai, kwrwng saka kok ma salainai. Chwng phainai salo, thanai salo bo chini Roman script no twi chwng kaham khe choba khlai laikha. Chini o Bishalgarh sub division ni khoroksa Jumi Rani Debbarma hinwi tongo, abo belai kheno injure rok wngwi chwng aphuru no nukho na kwbangma no chwng markheno dukhu man laikha Agartala bo chwng mohai rok khlai thangwi. Hwnkhe tei tabuk sana kwlaio chini town committee ni convener bo chini Daotom, bo bo khoroksa a dino bokhorok rok phatikha nwng nugwi mankha na. A phaikheno chwng phainai salo teibo kwbang kwbang chini manthaino chwng, manthaino manani bagwi chwng tamni kirinai, chini manthaino sanani bagwi chwng jotono abnino tamo student tamo chwrairok chwng chini manthaino bo no politics, kuno politics ya, chini manthaini manani bagwi se chwng organization khlainai, omo khe chwng khlai. Teibo program tongo, mo chwng suru program simi khlaiya. Chini Bishalgarh sub division o romdi chini kwbangma school bising bwsang tongo, aborogo chwng tamo kaham khe naijagwi da tong, bahai khe khlaijagwi tong, bahai khe porijagwi tong, master bahai khe kaham khe thangwi tong, bahai khe chwrairok porima tong, aborokno chwng bwskang salo teibo aste aste kwrwng kwrwng jagao chwng nailaina hinwi tongo aborok.